Asma min leɛyun qa tḥimmi. Uf. Cmi yuɣ yemma-k g ubrid niɣ? Ɣid ay-sun xriɛ, tcekkuḍ waha. Tuɣa tuɣ iwantiyen ǧǧiɣ zi ssuq. Leɛyun, mani gid iwantiyen-nni? Ṣafi, ṣafi, ufiɣ-ten, ṣafi. Wa tgid ca tasekkurt, uǧwaɣ-am d iḍ iqarben. Iwa, Btisa. Amin. Bla hawa. Min ixs wa ɛawed? Raja qa usiɣ-d. Rximt-a wa di tsellik ca. Ṣafi, zi beɛda tuḥred? Ur ǧuḥreɣ. Melleɣ. Qa zeɛma amcum n Bunarjuf am wagi itegg. Sseɛd-nec beɛda, tewwid wi texsed. Uǧi am nec. Tamɣart, ixess-ac ad tessned kis ɣa tessiwred waha. Wa c-teggid kis aṭas ifayuten. Ma ɣa ǧǧa ca anect-nni texs ad tawi wenni xas ɣa iɛeddan ay abuhari. Cu nwiɣ ca xas ɛeddiɣ. I min yeɛna mi teggid amenni? Ɣak lḥeqq. Nedmeɣ marra mi d as-ggiɣ aḥimmit. Iḥca-yi-tt umcum-nni n mmi-s n Lḥaǧ Ɛellal. Isekka di timessi, uca ijj-iten nniɣ. Arami d ur ssineɣ min xeddmeɣ. Qa ɛad ɣak lweqt. Wa qeṭṭeɛ burayas. Ẓrid nec min leɛyun. Ǧǧa-t yiweḍ ad tawi buzzu. Maca Sidi Ṛebbi d ameqqran. Ɣadreɣ-t-id ɣas wawar icnan d tuḥnint. A weddi muḥal. Necc ixeṣṣ-i ad uyaɣ ɣar lxarij, ad jemɛeɣ cwiya n tmenyat, uca ɣas d-reggḥeɣ. Beɛda rexdenni, ataf jjib-i iɛemmer. Iwa yallah, yallah. Yallah, ḥuma nessiweḍ iselman-a zic. Qa necc ixeṣṣ-i ad reggḥeɣ. Sseɛd-nnec a beɛda. Ɣac tamɣart traja-c. Ar hemm-inu necc. Iwa ṭṭef a wlidi, ṭṭef. Iwa, tejjit tuɣant ad taẓem. Aqa-m nhar-a ca rxarat iselman ufiɣ. Cemmi wana a ɛemma? Leɛyun. Yak labas? Yuẓeɣ-am da ḥedd niɣ? Iwa ini-yi cemmi yuɣin. Acimi di tegged lweswas? Walu. Imi cemmi ɣa tegged ammu? Ḥreɣ. Yak ma therced? Seg ma tejjid weḥdi xseɣ ad reyḥeɣ cwayt. Lḥaj. بسم الله. Sgeɛd-iyi cwayt. Sgeɛd-iyi cwayt. بسم الله. بسم الله. بسم الله. La, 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 ḍleq-iyi, ḍleq-iyi. Ur zemmareɣ, ur zemmareɣ. Tazid, tazid. Ur zemmareɣ. La, lḥaj, ur zemmareɣ. Ṣafi, ṣafi. Qeǧǧem, qeǧǧem. Qeǧǧem. بسم الله. بسم الله. بسم الله. La. Ṣafi, lḥaj, ṣafi, ṣafi. ولا حول. Atikka, atikka, tazid, tazid. Lɛarusa-nni wa ǧǧibu. Walu. Ɛatiqa-inu. A baba-inu. Yemma-m tehrec, a yeǧǧi yemma, nniɣ-as lḥal. Wa ssineɣ min ɣa yeṭṭef ccer. Qa d necc i d resbab-nnes a baba. Ifeqqeɛ-inu ur t-iggen amenni. Ala. Qa ca amenni. Eǧǧ-a tehrec qber manaya. Zeg wami ɛla Sellam, mani xas lḥal. Iwa qa-neɣ deg ufus n Sidi Ṛebbi, a yeǧǧi. لا حول ولا قوة. السلام عليكم. وعليكم السلام. Ɛatiqa, tura ur ɣa-tɛeṭṭaḍ walu ɣar waryaz-nnem. Mic wa cem yuɣ-t ḥada. Qa mra yuɣ-t cem, d aɛziz imneɛ-am a sidi, ɣa s-raḥeɣ ɣar taddart ad as-ddzeɣ aɛrur. Ɛatiqa-inu. Ruḥ sijj x yemma-m, ruḥ a yeǧǧi. Waxxa. Ruḥ a yeǧǧi. Ɛebdelqader! Wenni d lḥal i ɣa tgid deg tḥenjart. Min d as-nniɣ? Ur as-nniɣ walu. Waxxa sidi, wa tennid walu, cekk yessen. Lḥaj. Ssuq i d-yusin ad ggaɣ ɣur-i Kenza-inu. Texc ɣir meɛti. Uca usiɣ-d ɣak ḥuma a nfeḍḍ hemms tract-nni n Sellam d Mimuna. Xseɣ a tt-nfeḍḍa qbel ad as-ggeɣ ura Kenza. A Bqada, tamesract-nni nniɣ-ac xas, ɛawed nniɣ-ac xas belli tfeḍḍa, wa da itjebbed xas Burhan. Amaca min teqqaḍ cek, wa itǧibu ɣar aɛeqri n Sellam-nnec. Ma d mmi, niɣ wi t-iran xtu-nni? Ala, d mmi-c. Iwa mara d mmi-c, ku iruḥ Burhan, jarray dakis. U zi nhar d tawent wa da itɛawed irhaba. Waxxa sidi, wa tenniḍ walu. A Bqada, tura ttas-d ɣari ɣa x Sellam d Mimuna. Iwa. Iwa. Timuct tmetta, wa xas tessijjed, wa xas tesseqsid. Tamuḥt tira ɛedda yesfulala, ɛemmas wa di tciwar. Rmaɛt issif-tt-id deg wattar di zayneɣ. Buzhu tenɣint, wa ssineɣ ma di s-yekka ura min das-teggim ura min teggim ɣa jadarmiya. Muḥemmed, teksim xas tiɣatin ura sɣint xas ura tenɣint ura ggint di leḥbes wa iḍha. Ass-nni min ɣa tiniḍ a Ɛebdelqader di manaya? Tkemmreḍ rhad-nnec? U da Rebbi kemmreɣ, wah. Tura xca lḥajj ɣa tecca tedda ddiha. Uca txeṭṭiḍ. Mani ma textiḍ texḍiḍ. Sser ɣari a lḥajj. Cek mara itɛjib-ac teqqimeḍ deg uxxam waha n ccella. Cek mara wah zemma di ca, Ɛebdelqader izemma. Tesriḍ niɣ lla? Cek mara xseɣ a tejjeḍ tamuḥt-nneɣ a temmet amenni waha n ccella. Xseɣ a t-ṭṭfeɣ. Xseɣ ad arreɣ rrehbet i warraw n Si Muḥend Budmani. Tesriḍ? Aqa-c mayemmi d-taseɣ da. Xseɣ kucci ɣari yiri deg ufus. Rrehbet n tarwa n Si Muḥend Budmani, wa d-tikkir bu s hadi u hadi. Tesriḍ min c-ɣa iniɣ a lḥajj? Ḍra ma nɛni di rhad. Aqa mara yeffeɣ i Sellam-nnec fus, agra n baba-tneɣ ad yeftutti. Ɛebdelqader! Allahu akbar. Timuc. Timuc. Rebbi ḥada uṭumubil n ɣaḍ. Azzer, azzer a Ɛebdelqader. Timuc, aqqan, aqqan, zdat. Timuc. Ṣber a Ɛatiqa-nneɣ, Llah yehdik. Qrib yiweḍ lajal-nnes wa min tqerreb iqbel Sidi Ṛebbi. Ṣber a wetma, ṣber. Farqeɣ baba ɣa rad yenɣ. Bac ra ggeɣ ad as-xezreɣ meskin. Ruḥ as-teggeɣ min ɣa tecqa wa zayes iwḍi zeg dennaṭ. Ɣas lḥeqq a Ɛatiqa-nneɣ, Sidi Ṛebbi d ameqqran. Xzar necc melmi temmut yemma-tneɣ. Maca lḥemdulillah min daneɣ imesɛan. Xa nṣebbar. Ɣas lḥeqq a Kenza, qa ura necc amenni. Ɛad necc yemma temmut tejja-yi d tasimit, uca min d-ixṣan. Iwa qa cem yallah mamec tmerced. Qa Ɛatiqa-nneɣ meskina yallah mamec tṭelleq. Mimuna. Ccix Muḥend, tameddit-a ad d-kkenɣ tmusut. Ncallah. Lḥaǧ Ɛellal. Wa d mayi. Ɣas min din? La walu, ɣa xseɣ zeɛma ad ẓreɣ mamec ɣa tegged ad taf ura neccin nella ca s wiǧǧan-nneɣ. Qa twalid taɛrast mamec tmettaɛ, ḥedd wa ineṭṭer g jmaɛet. Iqseḥ cwiya ccɣel a lḥaǧ. Min teqqad a Ccix Muḥend? Min teqqad? Wa tsetḥid? Ad lweqt manaya? La ɛzizi, ɣas lḥeqq. Wa tif mara xas ad nezger lweqt-a. Maḥend bnadem ad yesḥiss mecḥal yeskwar nḍerra g jmaɛet. Ɣas lḥeqq. Ala yemma, mɛlik wa tusid zzahi bab-ik. Ili tessecneɣ acawar ɣa tessawar jaɛin n imɣan. Ucka Ccix Muḥend, ɣa hna reɛmar-nnec. Min traɛeb rqada i ddar, ɛemmas ad yiri min teqqad. Ssad usawen, wa ci taji burḥer. Wali. Nniɣ-ac a Ccix Muḥend, min yuɣin Ɛebdelqader-nni? Rebbi, ccɣel iṭaḥ teqsiḥ a Murad a uma. Jriḥect-nni, wa d aɣ-iǧǧi ca tranquille. Wa ssneɣ illa mi d as-tegga Mimun ɛemmas ad t-yettu. Aqc yallah sran zi lqahwa ɣa yettaǧǧa dayes. Xas ssiwreɣ ak Mimun ad tegg leɛqel-nnes. Kan ur yara lɛegga. Ma ɣa mi ɣa tmarrid? Mra tɣir ma tẓar Sellam rxu, qeṭɛeɣ jid waha. Min teqqad, min teqqad? Bɣan icid kaɣ čin Sellam? Allah ma da yeddewxed. Cemmri tufid iri teḍwid ɣas. Wac messinex. Mɛlik ɣa da yettusa beɛd. Ad tafeɣ ṭṭseɣ cwiya zi min d amekki. Raja Mimunt. Azzuɣ kem ssiwreɣ wa tiggel. Mimunt. Mimunt. Cmi wana mlay? Min xafi tesnuffar? Ggax kid mcan lay. Yak ma yezdeɣ am da Ɛebdelqader. Mi teqqaḍ ma tɛecfeḍ niɣ? Ih. Tekkad lḥubb-nnem aqdim. Uzzuq yemmut am leɛyun. Ur xucmet tamɣart-inu. Ma ɣad ittegg d ammu, ma ɣad? Siwer. Ini ca n lḥaǧt. Buzhu yemmut. Ḥsen ur t-id-tjebbed ca. Imin xafi tesnuffar? Ttwixeɣ, ttɛuqqiɣ. Ṛebbi. Mec qa ur ilaq i cem. Iwa d mani cem ɣa yesxeyqen? Ixeṣṣa cem ad tfarḥed. Zi ssa d usawen cem wa tegg walu. Kulci d necc i t ɣa yeggen. Ad xedmeɣ nnit, ad smuɣ nnit, ad ṣebbneɣ nnit. Cem reyyeḥ, wa tirid mliḥ. Mayemmi ra s-tegged am wa i mmi-s n midden? Ta texs-i cem s wur, cem tḥecced xas. Mani ɣa tafed wnniḍ ma ɣa yeggen am wa? Yeɛgeb-x marra min tuɣa tegged ak Ɛebqader d umuni-nnem ak Buzhu. Ca waxxa amenni yiwi-yi cem u yeqqim itexs-i cem. Immut? Tura aḥenjar-nni yugad mi ibeɛɛed. Jj-it a baba. Ɣas yeẓra aḥruc ad yiwi nnit. Nniɣ-as ad ten-teṭṭef ad ten-tesɛa tugi. Bnadem-nni axmi t-id-yessek ḥedd. Mri d iswat n taryazt tiri qa wa d icḥ zi jjihet-nneɣ. Ixeṣṣa ad neḥḍu ixef-nneɣ. Timsirin wa ddint bu ɛla xir. Ɛebqader-nni ci t-yessnen. Min ɣa yegg qaɛ a baba? Aḍan ɣir-neɣ. Ta d rweqt mi ɣa nucer zi yixef-nneɣ. Ad niri d iwdan ur ra neccin. Iha ya yeddi. Wenni ad yegg kulci. A baba. A wenni ad yegg kulci. Wenni d aneɣ-ineɣ, aneɣ-inḍer di lexlawat. Qa d mani ad aneɣ-ijjin ad neqqim am wa? A sreɣ a baba. Sreɣ a baba, Allah yehdik, nehra ma jbed xaneɣ ɛawed ussan-nni yerzigen. Ma ɣa twarim ussan-nneɣ iẓiḍen? Yak ussan-nneɣ aẓagen uca ntedda daysen amenni. Niɣ am wa ɣa neqqim neccin d imedyazen waha? Nec beɛda qa manay uza ɣari. Mimunt, ma tettud belli Buzhu smarsen-t dan di Thendect? Niɣ ura cem tettiqed belli yuḍa x weẓru uca yemmut? Araḥ ddewr ucek. Mani teggwaɣed s tcenkukta? Ggwaɣ ad ɛezziɣ Lḥaǧ Ɛellal. Ad nawi cwiya n lbaraka. Lḥaǧ Ɛellal waḥed ijbur ɛad as-ncek. Lbaraka teqḍa. Yeqḍa-yawen ddra. Ma teqḍa a Mass Ɛebdelqader? Qa neccin s lxir-nnek umi zi ntiɛic. Ad afeɣ rweɛd-nnec ṭunnuḍ ḍaḍi d ca s tsawent, ad ac-qesseɣ iḍan. Ac-twariɣ, yalla. Ac-twariɣ. Raja, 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 raja. Nɣa-k deg ɣayen-nna. Cwiya n leɛwayed wa. Leɛwayed. Aqc mac tegg leɛwayed. Aqc leɛwayed mac as-ntegg. Illi wa ruḥ ad tecceḍ aẓru xu. Zid. Sellem. Mani teggwaḍ a Sellem? Sellem, tesra cwiṭ ɣer wawal. Sellem. Ad tendemmed x min tegged a Sellem. Ḥcuma xak a Ɛzizi. Nniɣ-ac tbeɛɛed ay imedyazen. Rḥa ak tɣuri nec a Sellem. Ḥcuma xak a Ɛzizi, qa min tegged am yiwet iqebber leɛqel. Bnadem iqeyyer ijmeɛ g rrezq-nnes, kečč tezzuzzered-as ammu. Qa bnadem waxxa ɣas ur d aẓru, ur itegg min teggid am. Nniɣ-ac, ilḥam-as meḍḍaḍ baba-k. Nniɣ-ac beɛɛed ay imedyazen. Nniɣ-ac beɛɛed ay imedyazen. Ḥada! Maɛlic a Najib, maɛlic. Tḥettid ɣar qa ǧibu mliḥ. Mimunt. Mimunt, qa ur ac-ttaciɣ s mizi tacid. Wa ǧi lexwa, aṭas zeg wami. Maca wa tettu a yelli illa Sidi Ṛebbi d ameqqran. U manaya iqedder-it xaneɣ. Manaya a baba negga-t nnit i yixef-nneɣ. Ma netta Sidi Ṛebbi ixreq iwdan kif kif. Mimunt, qa cem tirɛed s messi i ɣ-icemḍen marra. La yak a yeddi, la yak g reɛqer-nnem. Mamec g reɛqer i ɣa ggeɣ a baba? Qa necc lḥugra-ya tuẓa ɣari. Yak ijj rmukt i d-yeǧǧan niɣ lla? A min teggid a mmu, wa t-ijjin lejdud, wa t-igg lmerḥum. Teggid azeǧǧif-nnec akk imedyazen. Wa ggwid daxan ad ḥeccen yiwdan. Lḥaj, cek d nniyt-nnec i xak ɣa yeffɣen. Imedyazen ggen ami fi ɣran. Ajj ad ddzeɣ azeǧǧif i baba-hum, qbel ad neqqsen. Min ɣa ggen, min ɣa qqsen, msakin ur zzin ad mɛacen waha. Ǧǧan-d remsakin a lḥaj. Qbel ad kisen igg sellam-nnec azeǧǧif. A sidi, mara teqqim iddi sellam-inu g uɛezza istehnit. Ma qqim ca idur ad ilɣa. Wellah ihdik, ma kem-izah gudi. Ya wajji ca win neqreb xak undu. Ar tafed yeǧǧi-s umedyaz teccaha ǧun di remraḥ n taddart-nnec. Cem wa tessin min dinni. Tɣir mani qa yehwen. Allah yehdik a baba. Allah yehdik cem. Neccin inu-as nzemma. Wa kis ntɛic. U mebla nihni iri cem wa tirid. Tɣir mac mejjen ɣa yaɣ ṛṛay-nnem ni. U belḥeqq cem txarṣed g ixef-nnem waha. Tettud ticci tameqqrant a tteccen imedyazen marra. Najim, wa c-iggin a mmu? La walu. Qaṭeɛ-id uɣyul n Ɛebqader wa. Aqem tuzi ǧagdeɣ. Xza min d ac-igga bu ukemmar-nni n yiref. Xza mamec d ac-issexnunnes. Qɛad nessawar. Wayen i tujdif-nnem. Ixṣa tmenɣed ak ḍɛan tesqeft. Ḥader aɣ-iɛan tcehmunt. Ad tɣza min mac waqiɛ ca n ḥaja-nni. Lɛuqba ɣa ma mi igic umarriz la kul tged ɛqel-nnem. Sellam i da ijemɛen di tmurt-nneɣ, ijmaɛ imendi. Da zeǧǧeɛ uɣyul n Ɛebqader. Raḥ ɣer mcat min acmi rajatin. Ma yeǧǧi d ura ccek, irha g tecti-nnec. Ticti-inu? Ticti-inu cem a Mimunt. Tawda txemmeɣ zzun-nni da ikigga, ay arri-w garrem yeḥgar icek. Aruḥ ya Ɛebdelqader. Ma raḥ ad xak ḥama zeɛfeɣ-ac deg uzeǧǧif. Yallah a Mimunt, jjiɣ cem g rxir. Slama. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Usiɣ-d ad ac-smunɣ tasut, ad xzaɣ ma ɣak d acu ṣebben. La, wa ɣari ca. Tastid uca ǧemɛeɣ nnit. Iwa ma ɣa wa tekkad, cekka mu ɣa teqqimed. Qa rxu min igga Ṛebbi igg-it. U yemma-c meskina ad tt-yarḥem Sidi Ṛebbi, ma ggaɣ tedwer ɛadni. Iwa kkar a Sellama, naḥ ɣa uḥwic ad ak-iwwet cwayt rɛwayen, iwa kkar. La, wa traḥeɣ ca a Mimuna. Iwa kkar, nec xseɣ akid-i traḥed cek, qa tweḥḥaceɣ cek. Mimuna. Nniɣ-am wa traḥeɣ ca. Allah ixellik a Ɛebdelqader, s tsawent uxafi taṭṭar. Addi Allah yehdik, wac ɣa yejjen teqqimed tranquille. Maca cek tessem ma zi tekmen aya. Wa kem xa gudad, kulci qa deg ufus-nneɣ. Si Lmeɛti? Ha l'engrais tiwit-t-id. I zzerriɛt-nni n baṭaṭa txecced niɣ ɛad? Ɛad cwit. Wa ixṣic ad tessend qa dinni cwit n zziyar. Maca ra cek ɛawdeɣ ak tegged ɣa. Xas ɛawed. Jjiɣ-c di lxir. Mani teggad a Mimunt, mani? Sri cwayt ɣa baba-m. Xarres s rɛeql-nnem mliḥ, qa manaya wa cem-issiggwid ɣa ca. Min teɛnid? Mani dɣa d asen-d-tased i Ayt Budmani? Tumned ad tawyed sellam? Netta yuggej-icem a Mimunt. Wessa mani ixs a cem-indah ur a nemqa. Llah iɛawen. Min yuɣen ca f tanyat-nni ɛawed? La walu. Yak labas? Ɛebqader-nni wa. Min yuɣen Ɛebdelqader? Yugi-neɣ ic tranquille. Iɛarreḍ x iɣemzan-nnes. Tqaṭeɛ-as inajim imarɣ-it deg ucar. Min d-iwid imendi ifarreɣ-it di hmuɛaḍ. Ci, Allah yehdi wa. Ɛebdelqader, ɛemmas ad igg manaya. Ay ucem-it-id Lḥaj Ɛellal, aɛecmi d acemrar ur d abarcan, Allah yeḥfeḍ. Wa teẓrid ayenni n temɣa di jaɣas, qa yesluqqez asur meskina. La ɛli la. Cek tcaheḍ xmuɛ-nni yiciwi waha. Wa d iccen dinec. Tɣir-ac tiɣmas a ruḥent amenni waha. Qa netta Lḥaj Ɛellal d timessi adurum. La. Cmi ssneɣ nec Lḥaj Ɛellal ɛemmas wa yeggi. Nima dakis, wic ɛemmas wa yeggi ca ḥedd. Ccix Muḥend, wa tessined walu deg wudan, ammu ɣa teqqim ddennit. Min iga Ḥaj Ɛellal? Ha? Wini min iga? Wic Ɛebdelqader la? Ɛebdelqader seg wami d-iṛewweḥ, ččaḍ imxumbar. Buzhu yemmut. Iḥuz lḥaǧ-nnes lɣaṭṭaf, ibda itegg marra kulci ixef-nnes waha. Iwi-yas Marzuq. Iḥewwes zzarriɛt ixef-nnes, ijja ifeddaḥen ɣ zzan deg ujenna. Ikemmel-as-d ɛad, yus-d ixḍeb-ayi iǧǧi i lmic. Ya politique, ya politique. Turid mani iɛedrus? Wa siwer. Wa ɛad mi d-igwan Sidi Ṛebbi iɛelmen. Anef ifer-nnem yugi ad am-yeqḍa, ha? Ṣafi, tcemmed-as rriḥt. Wa tessetḥid zeg yemma-s meskina, yallah temmut. Ura zi Lḥaj Ɛellal d awem-iggin ifadden. Mliḥ. Wa tessined mani tɛejjed. Iwa sred ɣari mliḥ. Ddcar-nni n ɣumbi n lḥuma mḥiɣ yemma-s. Marra wi dayes ad iraḥ x yiri-nnem. Uɛawed. Qa nec mara yeqqim dayi ij n umezwar ixeddem. Sellam-nni wa t-tiwid. Sred ad am-iniɣ. Sred mliḥ i wawar d am-nniɣ, tegged ttaxreṣ deg umeẓẓuɣ-nnem da. Labud, labud ixs yaḍes. Rajiɣ cwit yemken ad d-tas. Mimuna? A Mimuna, di min di txemmamed? La walu. Inna-yi lxaḍar-inu tamcumt-nni n tmedyazt ad ay-texḍef jar ifassen. Nniɣ-ac? Ḥimmi. Madi? Aqa-c da. Smeḥ-d i lḥaja a wlidi, ah? A weddi lla. Yiwi-yi rebḥar waha. Wa tjib ddar, ad teswed ddar i temɣart. Ay, ay, a Ḥimmi. Manaya d tasx rebḥar, ah? Yak mačči d mella ɛyuni d acu i d-ifan di xxam. Tidet waha. Cwayt ammu, cwayt ammu. Qa twara bnadem rxu gwa deg iḥenjan. Uɛawed lqahwa-nni wellah illa uzant ɣar iḥrem. Iwa cek a Ḥimmi, kulci xas tegged gis tcetya, ad tegged tamɣart, ad tegged lɛeqr-nnec, ad tegged iḥenjan, ad tegged taɣerrabut, uca tani. Wellah illa ssawreɣ-ak nican. Mella ɛyuni aqa tseddist. Ah! Zi beɛda, ma wa tessind Ḥimmi. Yak netta d ifsus. Ɣas ad tegged ijj n cqfa. Llah yeɛfu, ad izzi Sidi Ṛebbi. Ay, a ṣaḥbi, maci yuɣi. Wellah yehdi-k a Ḥemmadi. Ma tcekwa igi mercenni. Ma la lɛefsat-a. Ḥemmadi, iwa yedda Ṛebbi, sida ṣafi yeffeɣ abrid. Kaka New York, ah. Ggdeɣ ad d-tdewred ar ɣaneɣ. Ɛeqleɣ xas-nni mi d ac-tenniɣ. Maca ggdeɣ ad iruḥ lḥal. Kker. Yemmut. Yemmut? Tuɣa trud? Micmi? Ur ssineɣ a Sellem. Beɛda d amezwar ad yerḥem Ṛebbi yemma-c. Amin. Maca cem twariɣ a mmi, tesrubi day. Wa yeqqim daɣ i min yesruban a Sellem. Maɣ a mmi? Mecḥal seg wami ttrajiɣ ḥuma ad cem-ẓhaɣ, armi d-iwweḍ usiɣ tazzra. Maca awd Ṛebbi ɣa bu ccwarti. Amci ruɣ ɣa bu lḥeqq a farḥeɣ. Ɛziz a Sellem, wa ɣi tijji ci a nfarḥ. Wa ijji min wa dayenni iḥeggar-ayi. Izzuǧ dagi, iqqim-as illa ad ayi-iwwet. Ra cem ixdem-itt zzay. Ra ncem imunt iwet-ayi s ujur n ṭṭaḍa iqreb zzay lmut. Maca ixeṣṣa-neɣ a neṣber a Mimunt. Ixeṣṣa-neɣ a neṣber a Mimunt. I mamec xas negg i ṣṣber a Sellem? Ṣber a Ɛatiqa-nneɣ, Llah yehdik. Qa mi yiweḍ lajal-nnes wa min teqqareḍ ad ikber Sidi Ṛebbi. Ṣber a wetma, ṣber. Farḥeɣ baba ɣa rad yenɣ. Bac ra ggeɣ ad as-xezreɣ meskin. Ruḥ as-teggeɣ min ɣa tecqa, wa zay-s iwḍi zeg twennaḍt. Ɣas lḥeqq a Ɛatiqa-nneɣ, Sidi Ṛebbi d ameqqran. Xzan cci melmi temmut yemma-tneɣ. Maca lḥemdulillah min daneɣ imesɛan. Qa nṣebbar. Ɣas lḥeqq a Kenza, qa ur a necc amenni. Ɛad necc yemma temmut tejja-yi d tasimi, uca min day ixṣan. Iwa qa cem yallah mamec tmerced. Qa Ɛatiqa-nneɣ meskina yallah mamec tṭelleq. Mimuna. Ccix Muḥend, tameddit-a ad d-akken ɣef tmusut. Ncallah. Lḥaǧ Ɛellal. Wa d mayi? Ɣas min din? La walu, ɣa xseɣ zeɛma ad nẓer mamec ɣa tegged ataf. Ura neccin nella ca s wiǧǧan-nneɣ. Qa twalid taḥaret amek tmettaḥ ḥedd wa ineṭṭer ak jmaɛet. Iqseḥ cwiya ccɣel a lḥaǧ. Min teqqad a Ccix Muḥend? Min teqqad? Wa tsetḥid? Tadra lweqt manaya? La ɛzizi, ɣas lḥeqq. Wa tif ma ḥsen zgir lweqt-a. Maḥend bnadem ad yesḥiss mecḥal yeskwar ineḍḍer ak jmaɛet. Ɣas lḥeqq. Ala yemma-m ɛlik wa tusid zzahi baba-k. Ili tessecneɣ acawar ɣa tessawar jaɛin imɣan. Ucka Ccix Muḥend, ɣa hna leɛmar-nnec. Min tra Ɛebdelqader iddar, ɛemmas ad yiri min teqqad. Ssa d usawen, wa ci taji burḥer. Wali. Nniɣ-ac a Ccix Muḥend, min yuɣin Ɛebdelqader-nni? Ṛebbi, ccɣel iṭaḥ-id qsiḥ a Mulud a uma. Jjelḥect-nni, wa d aɣ-iǧǧi ca tranquille. Wa ssneɣ illa mi d as-tegga Mimunt ɛemmas ad t-yettu. Aqci yallah sran zi lqahwa ɣa yettaǧǧa dayes. Ixeṣṣ ssiwreɣ ak Mimunt ad tegg leɛqel-nnes. Kan ur yara lɛegga. Ma ɣa mi ɣa tmarrid. Mra tɣir ma tẓar Sellam rxu, qṭeɛ jid waha. Min teqqaḍ, min teqqaḍ? Bɣan cid kaɣ cin Sellam? Allah ma d ay-ddewxed. Cemmri tufid iri teḍwid ɣas. Wac messinex. Ɛlik ɣa d ay-ittusa beɛd. Ad tafeɣ ṭṭseɣ cwiya zi min d amekki. Raja Mimunt. Azzuɣ kem ssiwreɣ wa tigged. Mimunt. Mimunt! Cmi wana mlay? Min xafi tesnuffa? Ggiɣ kid mcan lɛib. Yak ma yezdeɣ am d Ɛebdelqader. Mi teqqaḍ ma tɛecfeḍ niɣ? Ih. Tekkad lḥubb-nnem aqdim. Uzzuq yemmut am lɛyun. Ur xucent tamɣart-inu. Ma ɣad ittegged ammu, ma ɣa? Siwer. Ini ca n lḥaǧt. Buzhu yemmut, ḥsen ur t-id-tjebbed ca. I min xafi tesnuffa? Ttwixeɣ, tɛuqqiɣ. Ṛebbi. Mec qa ur ilaq i cem. Iwa d manaya cem ɣa yesxiqen. Ixeṣṣa cem ad tfarḥed. Zi ssa d usawen cem wa ttegg walu. Kulci d necc i t ɣa yeggen. Ad xedmeɣ nnid, ad smuɣ nnid, ad ṣebbneɣ nnid. Cem reyyeḥ, wa tirid mliḥ. Mayemmi ra s-tegged ammu i mmi-s n midden? Tayet xsi cem sul ur cem tḥecced xas. Mani ɣa tafed win d-am ɣa yeggen ammu? Yeɛgeb xem marra min tuɣa tegged ak Ɛebqader d umuni-nnem akk bu zzhu. Ca waxxa amenni yiwi cem u yeqqim xsi cem. Mimunt, tura aḥenjar-nni ugad mi ibeɛɛed? Jj-it a baba. Ɣas yaẓar aḥruc ad yiwi nnit. Nniɣ-as ad t-neṭṭef ad t-neddez, ssaɛa tugi. Bnadem-nni ax mih i d-yessekk ḥedd. Mri d yeswa 1 taryalt tiri qa wa d iceḥḥ zi jjihet-nneɣ. Ixeṣṣa-neɣ ad neḥḍu ixef-nneɣ. Timsirin wa ddint bu ɛla xir. Ɛebqader-nni ci t-yessnen. Min ɣa yegg qaɛ a baba? Aḍan ɣir-neɣ. Ta d rweqt mi ɣa nucer ɛezz ixef-nneɣ. Ad niri d iwdan ur neccin. Iha ya yeddi. Wenni ad yegg kulci. A baba. A wenni ad yegg kulci. Wenni ad aneɣ-ineɣ, ad aneɣ-inḍer di lexlawat. Qa d manaya i aneɣ-ijjin ad neqqim ammu. Sreɣ a baba. Sreɣ a baba, Allah yehdik, nehra ma jbed xaneɣ ɛawed ussan-nni yerzigen. Ma ɣa twarim ussan-nneɣ iẓiḍen? Yak ussan-nneɣ aẓagen uca ntedda daysen amenni. Niɣ ammu ɣa neqqim ccin d imedyazen waha? Nec beɛda qa manaya ur za ɣari. Mimunt, ma tettud belli bu zzhu smarsen-t dan di Thendect? Niɣ ur cem tettiqed belli ur dax uẓru ca yemmut? Araḥ ddewr ucek. Mani teggwaɣed s tcenkukta? Ggwaɣ ad ɛezziɣ Lḥaǧ Ɛellal. Ad awiɣ cwiya n lbaraka. Lḥaǧ Ɛellal waḥed ijbur ɛad as-ncek. Lbaraka teqḍa. Yeqḍa-yawen ddra. Ma teqḍa a Mass Ɛebdelqader? Qa neccin s lxir n umi zin tiɛic. Ad afeɣ rweɛd-nnec ṭunnuḍ da di ddcar s tsawent, ad ac-qesseɣ iḍan. Ac-twariɣ, yalla. Ac-twariɣ. Raja, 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 raja. Nɣa-k deg ɣayen-nna. Cwiya n leɛwayed wa. Leɛwayed. Aqc mac tegg leɛwayed. Aqc leɛwayed mac as-ntegg. Yalla wa ruḥ ad tecceḍ aẓru xu. Zid. Sellem. Mani teggwaḍ a Sellem? Sellem, tesra cwiṭ ɣer wawal. Sellem. Ad tendemmed x min tegged a Sellem. Ḥcuma xak a Ɛzizi. Nniɣ-ac tbeɛɛed ay imedyazen. Rḥa ak tɣuri-nnec a Sellem. Ḥcuma xak a Ɛzizi, qa min tegged amya ur t-iqebbel leɛqel. Bnadem iqqim ijemmeɛ g rrezq-nnes, cek tezzuzzred-as-t ammu. Qa bnadem waxxa ɣas ur d aẓru, ur itegg min teggid ammu. Nniɣ-ac, lḥamas meddaḍ baba-k. Nniɣ-ac beɛɛed ay imedyazen. Nniɣ-ac beɛɛed ay imedyazen. Ḥada! Maɛlic a Naǧib, maɛlic. Ttḥettid ɣar-k ur tǧibu mliḥ. Mimunt. Mimunt, qa ur ac-ttaciɣ s mi tacid. Wa ǧi lexwa, ad taẓ deg wamid. Maca wa tettu a yelli illa Sidi Ṛebbi d ameqqran. U manaya iqedder-it xaneɣ. Manaya a baba negga-t nnit i yixef-nneɣ. Ma netta Sidi Ṛebbi ixreq iwdan kif kif. Mimunt, qa cem tira semsi i ɣa icemḍen marra. La yid-k a yeddi. La yid-k g reɛqer-nnem. Mamec g reɛqer i ɣa ggeɣ a baba? Qa-nni c lḥugra-ya tuẓa ɣari. Yak ijj rmukt i d-yeǧǧan niɣ lla? Amin teggid a mmu, a tijji n lejdud, wa teggi lmerḥum. Teggid azeǧǧif n ca n imedyazen. Wa teggid daxan ɣa ḥeccen iwdan. Lḥaj, cek d nniyt-nnec i xak ɣa yeffɣen. Imedyazen ggen ami fi ɣran. Ajj ad ddzeɣ azeǧǧif i babahum, qbel ad neqqsen. Min ɣa ggen, min ɣa qqsen, msakin ur zzin ad mɛacen waha. Ǧǧan-t msakin a lḥaj. Qbel ad kisen sellmen-c azeǧǧif. A sidi, mara teqqimid di sellamin deg uɛezza yestehnid. Ma qqim ca idur ad iliɣ. Wellah yehdik, ma kem izah gud. Ya wajji ca win neqreb xak wendu. Ar tafed yeǧǧi-s umedyaz teccaha ǧun dar mraḥ. Asma min leɛyun, qa-c tḥemmel. Cmi yuɣ-im agdud niɣ? Ɣid ay-s unexriɛ, wa ǧǧi-k waha. Tuɣa tuɣ i wanti n ǧǧi ṣṣiɣ zi ssuq. La ɣir mani gidi wanti senni. Ṣafi, ṣafi, ufiɣ-ten, ṣafi. Wa tged ca tasekkart. Ur ǧi wa ɣa mḍiḍ iqarben. Diwa btisa. Amin. Ya bla hawa. Min ixeṣṣ wa ɛawed? Raja qa usiɣ-d. Rximt-a wa d-ittsellik ca. Ṣafi, zi beɛda tuḥred? Wa ǧuḥreɣ. Melleɣ. Qa zeɛma ay amcum n Bunarjuf amug itegg. Sseɛd-nnec a beɛda, tewwid wi texsed. Wa ǧi am necc. Tamɣart, ixeṣṣ-ac ad tessned kis ɣa tessiwred waha. Wa c-teggid kis aṭṭas ifayuten. Ma ɣa teǧǧa ca n texsed awur-nni xas ɣa iɛeddan ay abuhari. Ca ur nwiɣ ca xas ɛeddiɣ. I min yeɛna min teggid amenni? Ɣak rḥeqq. Nedmeɣ marra mi d as-ggiɣ aḥimmit. Iḥca-yi-tt umcum-nni n mmi-s n Lḥaǧ Ɛellal. Isekka di timessi, uca ijj-itt nenni. Arami d ur ssineɣ min xeddmeɣ. Qeɛɛed ɣak rweqt. Wa qeṭṭeɛ bu rayas. Ẓrid necc men leɛyun. Teǧǧa tiweḍ ad tawi buzzu. Maca Sidi Ṛebbi d ameqqran. Ɣedreɣ-t-id ɣas wawar yecnan d tuḥnint. A weddi muḥal. Necc ixeṣṣ ad uyaɣ ɣer lxarij. Ad jemɛeɣ cwiya n tmenyat, uca ɣas d-rekkḥeɣ. Beɛda rxed-nni, ata f jjib iɛemmer. Iwa yallah, yallah. Yallah, ḥuma nessiweḍ iselman a zik. Qa cix ixeṣṣ ad rekḥeɣ. Sseɛd-nnec a beɛda. Ɣac tamɣart traja-c. Ar hemmi-nu necc. Iwa ṭṭef a wlidi, ṭṭef. Iwa, jiṭ wanta da taẓem. Aqa menhar a carxeɣ ar iselman ufiɣ. Cem wana leɛma? Leɛyun. Yak labas? Yuẓɣ-am da ḥedd niɣ? Iwa ini mi cem yuɣin. Acimi di tegged lweswas? Walu. Imi cem yuɣin teggid ammu? Ḥreɣ. Yak ma therced? Seg ur d weḥd-i xseɣ ad reyḥeɣ cwayt. Lḥaǧ. Bismillah. Sqeɛd-iyi cwayt. Sqeɛd-iyi cwayt. Bismillah. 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 La, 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 ḍleq-iyi, ḍleq-iyi. Ur zemmaɣ, ur zemmaɣ. Tazid, tazid. Ur zemmaɣ. La, lḥaǧ, ur zemmaɣ. Ṣafi, ṣafi. Qeǧǧem, qeǧǧem. Qeǧǧem, bismillah. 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 La. Ṣafi, lḥaǧ, ṣafi, ṣafi. Ma tekka, ma tekka, tazid, tazid. Lɛarusa-nni wa ǧǧibu. Walu. Ɛatiqa-inu. A baba-inu. Yemma-m tehrec, ay ǧǧi yemma, nniɣ-as lḥal. Wa ssineɣ min ay tfeṣṣel. Qeɛd necc d resbab-nnes a baba. Ifeqqeɛ-inu ur s-iggen amenni. Ala. Qa ca amenni. Eǧǧ-at a rejq bar manaya. Zeg wami ɛla Sellam, mani xas rḥar. Iwa aqa-neɣ g ufus n Sidi Ṛebbi, a yeǧǧi. السلام عليكم. وعليكم السلام. Ɛatiqa, tura wa tɛeṭṭaḍ walu ɣa wayaz-nnem. Mic wa cem yuxti ḥada. Qa mra yuxti cem d aɛziz imneɛ-am a sidi, ɣas raḥ ɣar taddart ad as-ddzeɣ aɛrur. Ɛatiqa inu. Ruḥ sijj x yemma-m, ruḥ a yeǧǧi. Waxxa. Ɛebdelqader! Wenni d rḥal i ɣa tgid ak tḥenjal. Min d as-nniɣ? Wa as-nniɣ walu. Waxxa sidi, wa tennid walu, cekk yessen. Lḥaǧ, ssuq i d-yusin ad ggaɣ ɣur-k nzaynu. Txec ɣir meɛti. Uca usiɣ-d ɣak ḥuma ad nfedda tamesract-nni n Sellam d Mimuna. Xseɣ ad tt-nfedda qbel ad as-ggeɣ ɣur-k nza. Ɛebdelqader, tamesract-nni nniɣ-ac xas, ɛawed nniɣ-ac xas belli tfedda. Wa da itjebed xas bu rhal. Amaca min teqqaḍ cek wa itǧi bu ɣar aɛqer-i n Sellam-nnec. Ma d mmi, niɣ wi t-iran nextu-nni? Ala, d mmi-c. Iwa mara d mmi-c, kwa iruḥ bu rḥal. Jahray dakis. U zi nhar ad tawent wa da itɛawed i rhal. Waxxa sidi, wa tennid walu. Ɛebdelqader? Tura ttas-d ɣari ɣa x Sellam d Mimuna. Iwa. Iwa. Timuct tmetta, wa xas tsijjed, wa xas tseqsid. Tamuḥt tira ɛedda yesfulala, ɛemmas wa di tciwar. Rmeɛti ssift-id deg wattar di zzayneɣ. Buzhu tenɣint wa ssineɣ ma di s-yekka ura min d as-teggim ura min teggim ɣa jadarmiya. Muḥemmed, teksim xas tiɣatin ura sɣint xas ura tenɣint ura ggint di leḥbes wa iḍha. Ass-nni ɣa tini d Ɛebdelqader di manaya. Tkemmleḍ rhad-nnec? U d Ṛebbi kemmleɣ, wah. Tura xca lḥaǧ ɣa tecca tedda ddiha. Uca txeṭṭiḍ. Mani ma textiḍ textiḍ. Ser ɣari a lḥaǧ. Cek mara itɛjib-ac teqqimeḍ deg uxxam waha ncella. Cek mara wah zemma di ca, Ɛebdelqader izemma. Tesriḍ niɣ lla? Cek mara xseɣ ad tejjeḍ tamuḥt-nneɣ ad temmet amenni waha ncella. Xseɣ ad t-ṭṭfeɣ. Xseɣ ad arreɣ rrehbet i warraw n Si Muḥend Budmani. Tesriḍ? Aqa-c mayemmi d-taseɣ da. Xseɣ kulci ɣari yiri deg ufus. Rrehbet n tarwa n Si Muḥend Budmani, wa d-tikkir bu s hadi u hadi. Tesriḍ mac ɣa nɣ a lḥaǧ? Ḍra ma nɛni di rhad. Aqqa mara yeffeɣ i Sellam-nnec fus, agra n baba-tneɣ ad yeftutti. Ɛebdelqader! الله أكبر. Timuc. Timuc. Ṛebbi ḥada uṭumubil d ɣaḍ. Azzer, azzer, Ɛebdelqader. Timuc, aqqan, aqqan, zdat. Timuc. Tedda-nec. Cem wa tessin min d immi. Tɣir manaya qa yehwen. الله يهديك a baba. الله يهديك cem. Neccin wa s-nzemma. Wa kis nin tɛic. U mebla nihni iri cem wa tirid. Tɣir mac mejjen ɣa yarray-nnem ni. U belḥeqq cem txarṣed deg ixef-nnem waha. Tettud ticti meqqar teččen imedyazen merra. Najim, wac iggin a mmu? La walu. Iqaṭeɛ-d uɣyul n Ɛebdelqader wa. Aqa-m tuɣa zi ǧǧa-k. Xza min d ac-igga bu ukemmar-nni n yiref. Xza mamec d ac-issexnunnes. Qɛed nessawar. Wayenni tewjed fell-am. Ixṣṣa ad menɣ ad ak-dɛan tesqeft. Ḥader ɣir ɛend tcehmunt, ad texza min mac yuqiɛ ca n lḥaja-nni. Lɛuqba ɣa ma mi iga ca umarriz, la kul tged ɛqel-nnem. Sslam i da ijemɛen di tmurt-nneɣ, jmaɛ imendi. Ma teǧǧa uɣyul n Ɛebdelqader. Raḥ ɣer mcat min, acmi rajatin. Ma yeǧǧi d ura ccek, irha g tecti-nnec. Ticti-inu? Ticti-inu cem a Mimunt. Tawda txemmeɣ zzunni d ayk-igga. Ay arri u garrem yeḥgar icek. Ruḥ ya Ɛebdelqader. Ma raḥ ad xak ḥama zeɛfeɣ-ac deg uzeǧǧif. Yallah a Mimunt, jjiɣ cem g rxir. Slama. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Usiɣ-d ad ac-smunɣ tasut, ad xezreɣ ma ɣak da ca uṣebben. La, wa ɣari ca. Tastid uca lǧemɛa ɣennit. Iwa ma ɣa wa tekkad, cekk amu ɣa teqqimed. Qqar xu min igga Ṛebbi yegg-it. U yemma-c meskina ad t-yarḥem Sidi Ṛebbi, ma ggaḍ-t d werɛad-nni. Iwa kkar a Sellama, naḥ ɣa uḥwic ad ak-iwwet cwayt rɛwayen, iwa kkar. La, wa traḥeɣ ca a Mimuna. Iwa kkar, necc xseɣ akid-i traḥed cekk, qa tweḥḥaceɣ cekk. Mimuna. Nniɣ-am wa traḥeɣ ca. Allah ixellik a Ɛebdelqader, s tsunt u xbit aṭṭar. A weddi, Allah yehdik, wac ɣa ijjen teqqimed tranquille. Maca cekk ssem izid kmanaya. Wa kem xa gded, kulci deg ufus-nneɣ. Si Lmeɛti? Ha l'engrais tiwit-t. I zzerriɛt-nni n baṭaṭa txecced niɣ ɛad? Ɛad cwit. Wa ixṣṣa ad tessenqed dinni cwit n zziyar. Maca ra cekk ɛawed ɣa k-tegged ɣa. Xas ɛawed. Jjiɣ-c di lxir. Mani teggad a Mimunt, mani? Sri cwayt ɣa baba-m. Xarres rɛeql-nnem mliḥ, qa manaya wa cem-issiggid ɣa ca. Min teɛnid? Mani dɣa d asen-d-tased i Ayt Budmani? Tumned ad tawyed Sellam? Netta yuggej cem a Mimunt. Ussa mani ixṣṣa cem-indah ur nmeqqa. Lɛawen. Ici ɣa nettaf taniyat-nni ɛawed? La walu. Yak labas? Ɛebdelqader-nni wa. Mi yuɣan Ɛebdelqader? Wigi ɣic tranquille. Iɛarreḍ x iɣemzan-nnes. Tqaṭeɛ-as inajim imarɣ-it deg ucar. Min d-iwi d imendi ifarɣ-it di hmuɛaḍ. Ci, Allah yehdi wa. Ɛebdelqader, ɛemmas ad igg manaya. Ayu cmi-t-id Lḥaǧ Ɛellal, aɛecmi ad acemrar ur d abarcan, Allah yeḥfeḍ. Wa ẓrid ayen n temɣa di jaɣas, qa yesluqez-as ur meskina. La ɛli la. Cek tcaheḍ texmar-nni i ciwi waha. Wa da yessen dinec. Tɣir as-tiɣmas a ruḥent amenni waha. Qa netta Lḥaj Ɛellal timessi ad uru. La. Cmi ssneɣ nec Lḥaj Ɛellal ɛemmas wa yeggi ammu. Nima dakis, maca ɛemmas wa yeggi ca ḥedd. Ccix Muḥend, wa tessined walu g wudan. Ammu ɣa teqqim d nniyet. Min igga Lḥaj Ɛellal? Ha? Wini min igga? Maca Ɛebdelqader la. Ɛebdelqader zeg wami d-yareggeḥ, ččar d imxumbar. Buzhu yemmut. Iḥuza lḥaǧ-nnes Lɣaṭṭaf, yebda itegg marra kulci ixef-nnes waha. Yiwi-yas Marzuq.